Ḥamid, azul, ass-agi hi aql-aneɣ deg At Wasif, le salon du livre, neɣ tamsirt n wedlis. D acu i ɣ-d-tiniḍ? Azul, aslama-nwen, merḥba yes-wen ɣer tmesrit n udlis amaziɣ n At Wasif, d taẓrigt tis snat. D taẓrigt i d-yellan d tajmilt i Samira At Umalek, Samira Arkam, i d aɣ-yeǧǧan aseggas inhat, aseggas iɛeddan. Nessaram-as ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Nessaram akka ahat anda yella yettili-d yid-neɣ, ama s tikta-s, ama s teḍsa-s, imi Samir d yiwen yesɛan lmalaykat tifsasin, d yiwen iqedcen ugar wigad yesɛan ahat qrib lqern di leɛmer-nsen. Xas meẓẓi asmi d aɣ-yeǧǧa, maca leqdic-ines meqqer, ama deg unnar-agi n les nouvelles technologies i tmaziɣt, d yiwen yessulin aswir n tmaziɣt, d yiwen iseddan tamaziɣt, ikemmlen leqdic n Dda Lmulud, imi Dda Lmulud At Mɛemmer d yiwen i d-yesɛeddan tamaziɣt, neɣ i d-yewwin amecwar-nni si timawit ɣer tira. Imi Samir yufa-d iman-is seg ixulaf-nni umi yura Dda Lmulud tabrat i Uzwaw, anda s-yeqqar i kečč a Muḥend Azwaw d tezyiwin-ik i uriɣ adlis-agi, iwakken ad ak-d-yeqqim d tagejdit i usenned, d tagejdit i lebni. Samir Arkam seg Uzwawen-nni, seg ilmeẓyen-nni i yeɣran akk ayen yura Dda Lmulud, acu kan ileqqem ayen akken yexdem Dda Lmulud, isedda-t-id, akka d-nniɣ, si timawit ɣer tira Dda Lmulud, si tira ɣer les nouvelles technologies, ɣer internet, ɣer le cloud, Samir At Umalek. Donc, Samir At Umalek d yiwen ikemmlen abrid-agi, d yiwen ahat i yesnernan deg uswir n tmaziɣt, i d-yessulin azal n tmaziɣt s wallalen-agi imaynuten, yewweḍ armi ahat iḥerra-d lexṣaṣ-nni i yellan di tmaziɣt d leqrun-ayagi, di kra iseggasen kan akkagi, yessaweḍ-itt i wakken ad tili d tamaziɣt tatrat, yessaweḍ-itt i wakken ad tekcem les nouvelles technologies-agi, yessaweḍ-itt i wakken ad tekcem internet, ixleq-d acḥal les sites internet, iɛawen aṭas wigan yettarun, wigan iqeddcen deg unnar-agi, wakken kullec ad yuɣal s tmaziɣt, kullec ad tesɛu tmaziɣt. Deg mi nenna-yas Samir At Umalek yuklal tajmilt-agi i d as-nexdem aseggas-agi. Nessaram nekni s wigan d-yettheggin tasqamut i d-yettheggin tamesrit-agi, neqqar-as yal tikkelt anda d-yili leqdic ɣef tutlayt d yidles amaziɣ, Samir At Umalek ad yili yid-neɣ. Samir At Umalek, akini, qqareɣ-as am wakken-nni tinna n wanẓar, anẓar yessuter-d tislit icebḥen ukli, taqcict icebḥen ukli, wakken d tin ara yilin d tameṭṭut-is i wakken ad d-ibri waman. Tamesrit n udlis amaziɣ n At Wasif tessuter-d win ad aɣ-yifen irkelli, win icebḥen irkelli, win iḥercen irkelli, win iqedcen ugar ɣef tmaziɣt. Wagi d Samir At Umalek, ad t-yerḥem Rebbi. Acu kan, xas tafekka-s mačči yid-neɣ i tella, maca ṛṛuḥ-is ataya dagi yid-neɣ.